Maũvoonĩ angĩ nĩ kana athũkũmi mbee wa 500 ala mathũkũmaa sivitalĩnĩ mũnene wa Machakos Level 5, mevo matakĩtalĩ na manasi na athũkũmi ma kũtuta, nĩmatwaĩĩsya mĩatĩanĩo nginya nza wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ, maiteta kana silikalĩ ya kaũntĩ ĩĩ kwĩsĩla mũvea wa ũiiti ndĩthĩĩtwe ĩithooa syĩndũ sya vata sya kũiita awau ta singano, ndawa na gloves, vala yu awau meũlasimĩka kwĩthooea syĩndũ ii nĩ kana makwate ũiiti. Dani Mwongela ena maũvoo aa. Ũũ nĩw'o maũndũ mevw'aa vaa nza wa mwako mũnene wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ. Maovisaa ma ũiiti mevo matakĩtalĩ na manasi mayonany'a ũthilĩku woo kumana na mathĩna ala maendee na ũkũsĩĩwa sivitalĩnĩ mũnene wa Machakos Level 5. Suppliers kũingwa, cleaners kũingwa, syo ila syo sivwaa ndaka. In fact, ona mũwau weũka, ũkethĩa ona kĩtanda kĩla ũkomee kĩna kĩkoo, vuvu nthĩ ũkinyangĩte, akinyangĩte kĩkoo, kũnyungĩte naĩ, na kĩndũ kyu twĩkalĩte twĩkĩneenea vandũ va mĩthenya kuma last year. Athũkũmi aa maitete kana ngavana wa kaũntĩ ĩno ya Masakũ, o ũndũ ũmwe na ndongoi ingĩ silikalĩnĩ ĩno ya kaũntĩ ya Masakũ, evo spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ na mũnini wa ngavana, maithĩĩtwe maithĩnĩkĩa mathĩna ma ene nthĩ, na ene nthĩ melasimĩka kwĩthooea syĩndũ sya vata sivitalĩnĩ. We are operating a hospital without food. Food for our patients. We wake up in the morning, we sort our patients in the morning, administer medication, but they are all not feeding. So we are requesting our able governor, kindly provide for us supplies, one. Provide for us essential medicine for our patients. Provide food for the patients we are serving. Pay our workers. We are having workers in the hospital, like our watchmen have been working for the last 14 months without pay. The casuals went on strike. They are no longer working. The hospital has been forced to hire people whom they are paying daily. The hospital is very dirty. There is no water. Yesterday, our wards had no water at night. Kya ũsengy'a nĩ kana ũu wĩũka kavindanĩ kala awau tũmawa kuma masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o kũka vaa Machakos Level 5, ĩndĩ aingĩ moo mailasimĩka kwĩthooea ndawa, singano, gloves, o kavindanĩ kala spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Florence Mwangangi ũendee na ũtwaĩĩsya maũndũ ma ũteti, kwĩlilikana kana nake mũnini wa ngavana vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ Engineer Francis Maleti aendee na kwĩkũnĩa maleve kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana, nake ngavana wa kaũntĩ ĩno ya Masakũ aendee ũtambũka kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, mwene nthĩ aendee na ũvinyĩĩwa nĩ mathĩna ma ũkosa ũiiti na sivitalĩ kwĩtha yĩ na kĩko. Yu matakĩtalĩ aa mailasimĩka kũandamana maikũlya atongoi aa kũeka kũtw'ĩkĩsya ene nthĩ ala mamasakũie. Receive patients from all level 4 facilities and other county hospitals. Kajiado refers patients to here. We get even patients from Mombasa, from Kilifi. But sometimes unakutana na mgonjwa, unashangaa mbona amekuja Machakos Level 5. They could have received better services elsewhere. Ũu wĩũka kavindanĩ kala atongoi aingĩ silikalĩnĩ ĩno ya kaũntĩ ya Masakũ maendee na kwĩkũnĩa maleve matũngĩĩwe ingĩ ivĩlanĩ, kavindanĩ kala mwene nthĩ ũendee na ũthĩna mũno, masivitalĩ maingĩ vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ makosete ndawa na athũkũmi kũlea kũĩva, o na kũtw'ĩka koti ũendee na kwosanw'a kũikya na kũituka. Imagine una deliver mama, alafu unabeba placenta kwa mkono, ukipeleka kudispose. Hatuko kwa environment poa, labor ward, na hatuwezi fanya kazi bila hizo masupplies. Imagine mama anakuja, unaambiwa, si wanaambianga kuna linda mama. Wanajua kuna linda mama. Alafu akikuja hosi, wanaambiwa kuna supply wameandika hapo, na hizo zote zina cost like 5000. Na imagine saa hizo mama, kuna mwenye amekuja, amejua kuna linda mama, hajabeba chochote. Maybe amebeba hata ka 500 ya kujishikilia. Kufika hapo anaambiwa aende anunue supplies ya 5000. Kama kuna supplies, si pia hatuwezi fanya kazi. Lakini tunasema ya kwamba tumekataa supplies, si condom. Condom ndo zimejaa kila mahali, ni kama hospitali inaenda watu waweze kuzaana, wakose kuzaana zaidi. Kwa hivyo tunahitaji suluhu katika hospitali ya Machakos Level 5. Ene nthĩ methĩĩtwe maithĩnĩa mũno sivitalĩnĩ ĩno ya kaũntĩ ya Masakũ, ũndũ ũla walasimĩthya matakĩtalĩ aa o ũndũ ũmwe na nurse kũkĩkĩa mũkomo kũtetea ene nthĩ aa nũndũ wa kwĩthĩwa vai ndawa syĩthĩĩtwe syĩvĩtw'a sivitalĩnĩ ũũ kwa ĩvinda yĩasa. Daniel Mwongela, Tongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ.